Niedziela, ostatni dzień z Journey Together i kończymy ten tydzień. Zobaczymy, czy jeszcze coś uda się tutaj trafić. Kufand, Lombri, Pelipper, Hopsbag, Klinklang, Audino jako pierwszy reverse, Toad School jako drugi i Metagross jako trzeci. Tym razem owoców z tego tygodnia nie było. Łapcie koda i widzimy się w jakimś innym tygodniu. Hej!